mamahi mo e fakamoʻui, ke manavahē ki ai. Ko Sihova ʻa e kolo ʻo e moʻui, ko hai tūʻulutui ki ai? He te ne pupū au ʻi he ʻalumalu ʻi he ʻaho ʻo e kovi, te ne ʻufiʻufi ʻi he toitoiʻanga ʻo e tēniti. Ko e maka te ne hiki au ki ai. Fanongo, ʻEiki, ki hoku leʻo ʻi heʻeku tautapa atu, ka ke ʻofa mai ʻo tali au. Fakalahi kuo fai ʻe he fatu Saame ʻe Tēvita. faingataʻaʻia ai ʻi he tuli hono foha ʻoʻona ki he fakapoongi. Ko Sihova hoku maama, pea mo hoku fakamoʻui, te u manavahē ki hai? ʻOtua, mau fakafetaʻi atu tāpuaki kuo fai kia Beth, kia Mafileʻo, mo e fakaakeake kuo fai, ʻoua naʻa ngalo kinaua ʻi ho fofonga. Pea monūʻia e ngāue fai ʻe he kau toketā, pea tuku ke fakaola mai ʻe he ʻAfiona. ʻOku mau kau fakataha pea mo e fāmili, kae ʻumaʻā e siasi, kae ʻumaʻā e fonua, ʻi he mole e kau fakakafu kuo fai ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa, ʻi he fakatamaki naʻe hoko ʻi hona ʻapi nofoʻanga. ʻEiki, ʻoku mau lotu pē ʻo manatua ange ʻa e ongo, ʻa e kiʻi fānau, kae ʻumaʻā ʻa e toenga fāmili, pea mo e peau kāfakafa ko eni kuo hake. ʻOku mau lotu atu ke fakamaʻamaʻa, pea fakanonga, pea fakafiemālie tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili. Tāpuaki mai ʻEiki ʻa e ngāue ʻa e siasi, mau hanga ki ai he taʻu ko eni. Tāpuaki ʻa e sea ʻo e kātoanga tuku moʻui. Ko ʻemau ʻamanaki kiate koe. Fakaaʻuaʻu ʻene fononga, ke mau kau ʻi hono fakafetaʻia ʻa hono 70 fakataha, pea mo e ʻaho kātoanga ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mai ngaahi kalasi, kau tauhi ʻaho, kae ʻumaʻā ngaahi kalasi, pea mo e okooko ʻoku mau fai, mau fai ʻaki pē lelei taha te mau ala lava, kae tuku ke fai ʻe he ʻAfiona homau fakakakato. Tāpuaki mai ʻaki mautolu ʻo ʻave ki he taloni ʻo kelesi. ʻAfio mei ai ko homau ʻOtua. Mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lava maʻatautolu he efiafi ni, ʻa ia ʻia ʻAisea vahe 53, veesi 1 ki he 4. He ʻoku ʻikai ha ulo ki he fonua ʻoku ʻi ai ʻa e mamahi. Ko e taimi muʻa naʻa ne fakameʻavaleʻi ʻa e fonua ʻo Sepulone mo e fonua ʻo Nafetalai. Ka ʻi he taimi kimui, ʻoku ne fakalāngilangiʻi ʻa e hala tahi ʻo tuʻa Soatani, ʻa Kāleli ʻo e Seneti. Ko e kakai naʻe nofo he poʻuli, ʻoku nau mamata ki he maama lahi. Ko e nofo ʻi he fonua ʻo e ʻata ʻo mate, ʻoku ulo ʻa e maama kiate kinautolu. ʻOku ke fakatokolahi ʻa e puleʻanga, ʻoku ke fakalahi ʻenau fiefia. ʻOku nau fiefia ʻi he ʻao ʻo hangē ko e fiefia ʻi he ʻutu taʻu, hangē ko e tōmeʻe ʻi he tufa vete. He ko e ʻioke ʻoku ne kaveingaʻia ai, mo e ʻakau haʻamo ʻoku kiate ia, ʻa e sēpita ʻo ia ʻoku ne fakaehaua ia, ʻoku ke laiki ia ke lailai ʻo hangē ko e ʻao ʻo Mitiani. fakamoʻoni ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, He fonua ʻo Sepulone, he fonua ʻo Nafitalai, he potu hanga ki tahi, ʻa tuʻa Soatani, ʻa Kāleli ʻo Senitaile, ko e kakai nofo he poʻuli, naʻa nau mamata ki ha maama lahi. Pea ko e nofo he fonua tonu mo e malu ʻo mate, naʻe hoko ha maama kiate kinautolu. Mei he taimi ko ia naʻe kamata ʻa Sīsū ke malanga ʻo pehē, Mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻi heʻene ʻeveʻeva ʻi he matātahi ʻo e tahi Kāleli, naʻa ne vakai ʻa e tautehina ko Saimone ʻoku ui ko Pita, pea mo ʻAnitelū ko hono tehina, ʻoku na sili he ko e ongo toutai. Pea pehē ʻe ia kiate kinaua, Mou ʻomi ʻo muimui ʻiate au, pea te u ngaohi kimoua ko e ongo toutai tangata. Pea na liʻaki leva hona kufenga ʻo na muimui kiate ia. Pea kuo ne laka atu mei ai, naʻa ne vakai ki ha tautehina kehe, ko Sēmisi ko e foha ʻo Sēpeti, pea mo Sione ko hono tehina, ʻoku nau ʻi he vaka mo Sēpeti ko ʻena tamai, ʻo fai ʻenau pena kufenga. Pea naʻa ne ui kinaua, pea na tuku leva ʻa e vaka mo ʻena tamai, ʻo na muimui kiate ia. Pea naʻa ne foli ʻa Kāleli kātoa heʻene faiako ʻi honau ngaahi falelotu, mo ne malanga ʻaki ʻa e kosipeli ʻo e puleʻanga. Pea neongo pe ko e hā ha langa mahaki naʻe ʻi he kakai ʻIsileli, pe ha mahamahaki, naʻa ne fakamoʻui ia. ʻĒmeni. people and even things on social media. But do they lead you to good music? Do they lead you, do they direct you? Like, Tonga, let's say, you follow music artists? Do they train you or give you stuff? Some, not all. Okay, that's what I'm saying. You have to be very careful people that you follow in life, 'cause whoever you follow, that's where your life is going. You know, I follow, who knows about BTS? Yeah. Guilty. I follow BTS before, but, you know, trying to get up with them, I cannot afford all their little stuff like that. Whatever they, I cannot afford going to their concert, but that doesn't stop me from following their music. I like the message that they bring, but at the same time, I know the negative thing on it. I go to sleep, I try to keep up with the Korean stuff and like that, but no. What I'm trying to say, how about Sīsū ʻo ʻene kau ako? The thing that his kau ako were following was the thing that ʻomai mo kita kau ako was toutai. You know, they were fishermen. So what they did was, they dropped everything and they followed him. Even their mom, even their dad, they dropped everything. So, ko e Maʻunga Nofo Ni. Monūʻia ʻa e nofo langi, ʻenau mamata meʻa masani. Monūʻia ʻa e lotu heni, ʻanuʻanu he lelei. Fono Siofale ē, ʻe kelesi kehekehe. Tafe ʻa e vai ola ai, ko e matapā ʻo langi. ʻAmusia ʻa e manupuna ʻi ho fale tapu na, ʻenau puna fiefia ofi ki ho ʻōlita. ʻEki ho leʻo matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā, ke lele ke ofi atu hoku laʻā matapā. Veesi fakaʻosi. ʻEiki ke manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa, fano ʻa e Sikaina ē, ʻa ia ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tuku ai pē he kelesi, toki aʻu ha takamuʻa, mataʻi ʻa e ʻOtua. Fakamaau, fakamaau hono fāmili. Tapu atu ki he Setuata, fakamaau hono fāmili. Fakatapu atu heni ki he Sekelitali Lahi Siasi, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē Siasi. Fakatapu atu heni kia Kātoa ki he Lotu, Afeafe kae ʻumaʻā e Faifale Tangata. Tapu atu kia Seini, Maʻofa, Mamanu, Talaʻahu, mo e kau fineʻeiki ʻetau lotu mo Faifale Fifine. Tapu atu foki heni ki he talavou, pea mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOatu eni e fakatapu makehe heni ki he kau ʻaʻahi kotoa pē kuo tau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e ʻOtua he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻA e talangataʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae tā pē ke fakamonū ʻoku koloa. ʻA e tāpuaki kuo taimālie ai pea mei he tangataʻeiki faifekau ʻi he houa fakakoloa ko eni. Mālō atu faifekau, mālō e maʻu taimi, mālō e maʻu koloa, ʻo lavenga monū ai pea mo e fāmili ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mālō foki ki he kau tokoni mai ki he malanga. Toʻo atu e kavenga lahi ʻo e fatongia ko eni he ʻaho ni, ʻoku fakamālō atu kimoutolu. Veesi malanga, ʻasi pē he lēsoni ko eni naʻe lau. 27, 27 ʻo e ngaahi Saame, veesi hono 4. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ka ʻi ai ha kiʻi fakakaukau, fili fakapotopoto, fili ke tonu, fili ke pau. Lēsoni ko eni ʻosi mahino ki he taha kotoa pē. Talu pē ʻetau tupu hake tautolu mei Tonga. Lēsoni veesi lauloto, mo hono malanga, malanga he Sāpate ʻo e taha kotoa pē. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ʻoku fai ai e lēsoni ko eni, ʻū lēsoni ko eni he ʻaho ni. Pea neongo he ʻikai ke u lava au ʻo aʻu ʻa e loloto, ʻa e aʻusia ʻo e kau faku lēsoni he ʻaho ni fakatatau ki he faʻahitaʻu, kae tuku pē ke fai ha fakamanatu. Ko e hā hoku ngataʻanga, fou totonu ko e folofola, tuku au kae mou vaivai. Kuo u kole ha meʻa pē taha meia Sihova. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, ke u siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ki hono palasi. Saame mahino ʻaupito pē eni. Ko e pehē pē ko e Saame ʻa Tēvita, ʻosi fakamāʻopoʻopo kotoa pē ʻa e nāunau pea mo e hisitōlia ʻo e fatu Saame ko eni. Ko Tēvita, mahino he taha kotoa pē ko e siʻi taha ia ʻo e fānau toko 12. Naʻa ne meimei ke fataki ʻa e ngāue mafatukituki ʻo e nofo fāmili. Pea naʻa ne fai totonu e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē naʻe fai, naʻa ne talangofua. Hangehangē naʻe toka he ʻOtua ʻa e finangalo ʻo Sihova ki he tamaioʻeiki ko eni heʻene kei siʻi. ʻAlu hake ʻo fili ko e tuʻi. Meʻapango, naʻe tō ai e poʻuli ʻi loto fale ko eni. Koeʻuhi ko e taukei ʻa Tēvita he feohi mo hono ʻOtua, naʻa ne hanga ʻo ʻuni kotoa kotoa ʻa e ngaahi mafatukituki hono fatongia ko e tamai, ko e tuʻi, ki ha meʻa pē taha. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻetau veesi malanga. Kuo u kole pea meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, ke siofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ki hono palasi. Ko ia ʻetau veesi malanga. Fili fakapotopoto. Fili ke tonu. Fili ke pau. Fili ʻa e pēteliake ko eni. Tonu pea pau. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke kole ai ʻe Tēvita ha meʻa ʻe ua, tolu, fā, pe lahi? Meʻa ni ko ʻene nofo he fale ʻo Sihova, he ko e meʻa ʻe taha ʻoku ne kole, ʻe lava ke ne fataki ʻa e ngaahi fuʻu mafasia naʻe fehangahangai. fakakaukau. Nofo e tuʻi, palasi, maʻu fuʻu mafai ki he meʻa kotoa pē. Fuʻu taloni, tau ʻilo kotoa pē, taloni malu he meʻa kotoa pē. Ko ʻene pehē pē ke maʻu ē maʻu. Ko ʻene pehē pē ke ʻomi ē ʻomi. Ka meʻa pē. Naʻe ʻi ai pē kiʻi meʻa taha. Kiʻi meʻa pē taha naʻe ʻikai ke ne maʻu. ʻIkai ke ne lava taʻofi e taimi ʻoku hū mai ai e fili. Ke ne pūmoa ʻa e nofo he palasi. Ka fēfē, ko e fuʻu palasi naʻe faʻu he tangata. Ko e nima angahala naʻa nau faʻu. Hū mo fua e fili ki ai ʻi he ʻaho ko ē. Nofo ai e pēteliake ko eni ʻo ne sio fakalaulauloto. Malumalu melie. Sīsū ē, ko koe pē siʻi mataʻikoloa. ʻIkai haʻu sio kehe, ka maʻu koe maʻu kotoa. Meʻa pē taha. Ko e maʻu pē ʻa Sihova, ko e maʻu kotoa ai. Ko ʻene lava ai. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ko e kumi kāinga ʻoku fai ʻaki e loto toʻa. Ko e kumi ke tukuange meʻa ʻoku moʻui ai. Kau fakaʻamu he meʻa ko ē te tuputupu ai ʻo moʻui taʻengata. Ko e toʻa pē e kumi ko eni ke fai ʻe Sihova. Tau tui kapau tautolu ē, tau nofo taloni he koloa ko ia. ʻIkai ke tau lava ke tukuange ʻa e mahu, ʻa e tuʻunga langilangi, ʻa e mafai. Ko e toʻa pē ʻoku ne lava. Kae kumi ki he mahuʻinga taha. ʻUnuʻunu atu e tufunga lau, Sīsū, ko e hā e meʻa te u fai ke maʻu ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Fakakaukau e matāpule ni, ʻe ʻalu pē mo ʻene tuʻumālie ʻo hū ko ē ki ai. Tau ne lao, lava lelei. Meʻa pē taha naʻe tōmui ai, ʻalu ʻo tau koloa tufa ki he masiva ko ia. Kumi ia ki he ʻOtua. Fai pē meʻa taha. Tonu e fili ʻa Tēvita. Nofo ki he fale ʻo Sihova. Kae fēfē? He ko e fale ia naʻe ʻikai ke ngaohi ʻe ha nima tangata. Ko e fale ko ia naʻe fakaʻitāniti hono meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai ha taha ʻoku nofo he fale ʻo Sihova, ko e moʻui ko ia ko e fakaʻitāniti, lau ʻitāniti. Ko hono fungani e fale ʻo Sihova, ʻoku ʻikai hū ai ha fili. ʻOku nofo ai mo e, ʻoku ʻikai ai ha mamafa. Ko e fale ia ʻo Sihova, ʻe maheni ʻa e pēteliake ke kumi ki ai. Fēfē e fale ʻo Sihova he ʻaho ni? Fēfē e fale ʻo Sihova he ʻaho ni? ʻA e fakatui sio ʻa Sīsū. Kakai, nau fefakatauaki. Kapusi, tupeʻi e meʻa kotoa pē. Ko e fale ni, naʻe ngaohi ko e fale lotu. Ka kuo mou ngaohi ia ko e ʻaʻananga ʻo e kaihaʻakau. Meʻa pē ʻe ua maʻu he fale ʻo Sihova. Ko e maama mo e moʻui. Hola Tēvita ʻo nofo he fale ʻo Sihova. Ka ko ʻene tautapa ko Sihova pē ʻa e maama mo e moʻui te u manavahē ki ai. Ko Sihova pē ʻa e kolo ʻo e moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻIlo kotoa pē tautolu e talanoa ʻa e feinga ʻa ʻApisalome mo ʻene tautau ke ne hanga ʻo liliu ʻa e tuʻi, ʻa ʻene tamai. Ko e fili ia naʻe hū he fale, ki he taloni ʻo e tuʻi. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Pole tata ʻa Tēvita. Ko Sihova hoku maama. Ko Sihova hoku fakamoʻui. Ko Sihova e kolo ʻo e moʻui. Ko hai te u teteki ki ai? Ko hai te u manavahē ki ai? Nofo mai ha kongakau. Te nau hū, te nau tō. Ko e hā hono ʻuhinga? Hanga ʻe Sihova ʻo fakapoʻuli e mata ko ia. ʻIkai te nau ʻilo ʻenau meʻa ʻoku fai. Ko e talaloto ia ʻa e pēteliake ko eni. ʻI heʻene aʻusia loloto e nofo he fale ʻo Sihova. Ko hoku mālohinga ko Sīsū ē. Pā hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo e tau ʻo heli 100, te u hao pē kakai ai. Sīsū, ko e nofo ia ʻi he fale ʻo Sihova. Ko e hā hono fuoloa ʻenau nofo ʻi he fale ʻo Sihova? ʻI ʻaho pē tolu, uike, māhina, taʻu. Ko e nofo ʻi he fale ʻo Sihova, lau ʻa e pēteliake, nofo ʻi he toenga ʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga nofo toenga ʻetau moʻui, ke moʻui e folofola, ke moʻui e akonaki ʻa Sihova ʻi heʻetau moʻui. Pea neongo ʻetau moʻui ko ia ʻo ako ʻi he fale ʻo Sihova, neongo e pā e peau, ʻo ange e matangi, ʻe tau tuʻu maʻu. Ka koeʻuhi ko ʻetau nofo ʻi he fale ʻo Sihova, tau hū atu, hū mai, hū atu, hū mai, ʻikai moʻui e folofola. ʻIkai ke nofo ia e folofola heʻetau moʻui. Pea ko e meʻa pē ʻe hoko, ʻikai ke tau moʻui. Tau fakalaulauloto. Ko e fakalaulauloto sio, ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. Ko e hā e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki? Ko e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki he fale ʻo Sihova, ko e faʻa kātaki, ko e anga pokopoko, ko e nonofo melino, ko e fakavaivai, ko e nāunau ia ʻo e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, naʻe nofo ʻa Tēvita ke sio ʻi he ʻaho ʻo e faingataʻa. Fili he tonu. Pau ʻene fili. Fili he moʻui taʻengata. Ko e talanoa e kosipeli, fononga atu ʻa Sīsū. Ui mai e tautautefito ko eni. Tuku ena mou haʻu ʻo muimui mai. Ko hai tuʻu ha taha te ne lava ke tukuange e meʻa ʻoku maʻu ai e moʻui, ke tukuange e meʻa ʻoku fai ʻaki e fua kaveinga kae muimui? Fili naʻe pau. Fili naʻe tonu. He ko Sīsū ʻoku ne fakaai e meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku ʻaʻana e kupenga. Ko ia ʻoku ʻaʻana e toutai. Ko ia ʻoku ne fakaivia ʻa ʻōseni. Fili ke tonu. Fēfē he ʻaho ni, faʻahinga fili ʻoku fai? Kou fili pē ki ha meʻa ʻoku ou sio mata ki ai, ʻe maʻu ai haʻaku moʻui. Kou fili pē ki ha meʻa ʻoku ou sio mata ki ai, ʻe lelei ki heʻeku nofo. Ko e ʻaho ni, ko e fili ʻaki e meʻa, ʻaki ʻetau tui taʻeveiveiua. ʻE hala fononga. Siasi ʻo e ʻEiki, ko e fononga ʻoku tau fai he taʻu ko eni, ka tonu ʻetau fili, fakapotopoto ʻetau fili he meʻa kotoa pē. Tala, ʻe tonu ʻetau meʻa kotoa pē. ʻE tonu ʻetau lea, ʻe tonu ʻetau ngāue, ʻe tonu ʻetau fai fatongia, ʻe tonu ʻetau fakafeangai mo hotau ʻOtua, pea ʻe hōifua mai ʻa langi. Pea ka fehālaaki ʻetau fili, ka fehālaaki ʻetau fakafōtunga, ko e lusa taʻengata ʻi he hala fononga. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou kole ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui. Ke u sio ki he fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki, mo fakalaulauloto ki hono kalasi. Tau fili fakapotopoto, fili ke tonu, fili ke pau. ʻĒmeni. Ko e folofola hiki te tau toe hiva ai, hiva tuku ai, ko e 465 ʻi he 415. ʻO kātaki tau hiva. ʻOku maʻamaʻa koe Sīsū ē. ʻI he laʻā ʻo e Laumālie Sīsū ē. Neongo ʻene monūʻia he langi ʻaoʻaofia, ke maama pē ka tai ai Sīsū ē. ʻi he lata pē naʻa na ʻi ai.